បាទលោកអ្នកនៅពេលនេះខ្ញុំទាំងពីរអ្នកសូមជូនព័ត៌មានជាបន្តទៀតបាទនិងព័ត៌មានជាបន្តនេះសូមទុកព្រឹកកិច្ចការលោកសុខៈវិញបាទបាទខ្ញុំសូមអរគុណច្រើនណាលោកភូវីឥឡូវនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតជម្រាបជូនព័ត៌មានដំបូងគឺនាយកអភិបាលកម្ពុជាសម្តេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនលោកអញ្ជើញទៅកាន់ខេត្តបាត់ដំបងប៉ុន្តែ មិនទាន់ដល់បាត់ដំបងនិយាយអំពីដំណើររបស់សម្ដេចលោកចុះសំណេះសម្ដាលជាមួយបងប្អូនប្រជាប្រដ្ឋនៅក្នុងស្រុកកកោហើយជាពិសេសគឺផ្សារកកោទៅណាបាទផ្សារកកោដែលជួបជាមួយនឹងបងប្អូនប្រជាប្រដ្ឋទូទៅបងប្អូនអាជីវករបងប្អូនអ្នកទិញអ្នកដូរផ្សេងៗដូចទីទៀតនៅក្នុង ដំណើរទៅកាន់ទីផ្សារកកោនេះទីមួយគឺសម្ដេចលោកចង់ដឹងថាតើការរៀបចំសម្រាប់ធ្នាប់និងការអភិវឌ្ឍផ្សារហ្នឹងគឺថាវាវិវត្តទៅយ៉ាងដូចម្ដេចបាទទី2គឺយើងចង់ដឹងអំពីចរន្តនៃការលក់ដូររបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋសពថ្ងៃនៅក្នុងផ្សារកកោហ្នឹងគឺថាវាដំណើរការបែបណាដែរបើន័យថាលក់ដាច់លក់មិនដាច់ហើយតម្រូវការទីផ្សារគឺទំនិញអ្វីដែលកំពុងតែមានប្រជាប្រិយភាព ហើយក៏សង្កេតឃើញក៏នឹងពិនិត្យមើលអំពីអ្នកទិញអ្នកដូរបងប្អូនប្រជាប្រិយផ្សេងៗនៅទីទៀតដែរតើលោកទិញផលិតផលទំនិញបែបណាដើម្បីជាតម្រូវការចាំបាច់ប្រចាំថ្ងៃហើយក្រៅពីនេះក៏ជារឿងសំខាន់គឺដើម្បីឲ្យដឹងអំពីទិដ្ឋភាពជាក់ស្ដែងនៃតាមមូលដ្ឋាននៅក្នុងវិស័យហៅថាទិញលក់ឬក៏ទីផ្សារ ដើម្បីឲ្យអាចនឹងមានសញ្ញាក្នុងការដាក់ផែនការអភិវឌ្ឍទីផ្សារឬក៏តម្រូវការរបស់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទូទៅផ្សេងៗថែមទៀតផងបាទខ្ញុំសូមសង្ខេបដោយខ្លីត្រឹមប៉ុណ្ណឹងហើយបន្តទៅកាន់សម្ដេចយុរដ្ឋមន្ត្រីលោកជួបសម្ដេចសម្ណាជាមួយនឹងអាជ្ញាធរនៅក្នុងខេត្តបាត់ដំបងសមត្ថកិច្ចចម្រុះដែលក្នុងនោះមានខាងអាវុធហត្ថមានកោបាលនិងមានយូធីផ្សេងៗនៅទីទៀតក្នុងដំណើរទៅកាន់ ខេត្តបាត់ដំបងនេះគឺសម្ដេចមើលទៅគឺលោកចង់ដឹងអំពីដំណើរការបំពេញកិច្ចការងាររបស់អាជ្ញាធរនិងសមត្ថកិច្ចចម្រុះអំពីសុខអំពីទុកអំពីផលលំបាកអំពីឧបសគ្គហើយនិងអំពីតម្រូវការផ្សេងៗដូចទីទៀតរបស់អាជ្ញាធរនិងសមត្ថកិច្ចដែលលោកអាចនឹងមានសំណើដោយផ្ទាល់ឬក៏លើកអំពីបញ្ហាប្រឈមជាក់ស្ដែងដល់ប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជានេះគឺជាការឆ្លើយយល់ដ៏ជាក់លាក់មួយសម្រាប់ ហើយថាដកពិសោធន៍នៅក្នុងការដាក់ផែនការឲ្យត្រូវនឹងគោលដៅធ្វើការកែទម្រង់ស៊ីជម្រៅមួយអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិឲ្យកាន់តែរីកចម្រើនលូតលាស់ទៅមុខទៀតឯដំអភិបាលខេត្តបាត់ដំបងបានចាត់ទុកសកម្មភាពរបស់សម្ដេចនាយករដ្ឋមន្ត្រីលោកបានអញ្ជើញចុះផ្ទាល់ជួបសម្ដេចសម្ណាជាមួយនឹងអាជ្ញាធរខេត្តកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធនិងសមត្ថកិច្ចចម្រុះទូទៅថាជាសមាជិកប្រកបដោយគុណធម៌មួយរបស់ ថ្នាក់ដឹកនាំកំពូលជាមួយនឹងថ្នាក់ដឹកនាំនៅថ្នាក់មូលដ្ឋានបាទអរគុណច្រើនហើយខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបណ្ដឹងទៅចុះពាក់ព័ន្ធនឹងបញ្ហានេះហើយខ្ញុំសូមចូលទៅរឿងមួយទៀតគឺតកតងទៅនឹងការហៅថាប្រធានទីនភាសារបស់សម្ដេចកតិព្រឹទ្ធមនិតបុរនីហ៊ុនសែនប្រធានកាកបាទក្រហមកម្ពុជា ការនេះសម្ដេចកតិព្រឹទ្ធមនិតបុរនីហ៊ុនសែននឹងមេដារបស់សម្ដេចព្រមទាំងថ្នាក់ដឹកនាំកាកបាទក្រហមនិងថ្នាក់ដឹកនាំផ្សេងៗទៀតបានមូលមតិគ្នាដង្ហែទៀនព្រះវស្សាទៅកាន់វត្តកំសាន្តបាទវត្តនេះប៉ែវត្តជំពូកឯងបាទវត្តជំពូកឯងទៅវត្តកំសាន្តវិញបាទវត្តជំពូកឯងបាទហើយក្នុងបំណងគឺថាប្រគិននៅទៀនប្រសានិងទេយ្យវត្ថុផ្សេងៗដល់ទៅទៀតនៅដល់ព្រះសង្ឃ តែគង់ចាំព្រះវស្សារយៈពេល3ខែបាទរយៈពេល3ខែពីព្រោះខែហ្នឹងគឺខែភ្លៀងបាទជាទំនៀមទម្លាប់ប្រពៃណីរបស់ខ្មែរយើងគឺចូលវស្សាហើយចូលវស្សាហ្នឹងគឺថាពុទ្ធបរិស័ទផ្សេងៗនៅទីទៀតកាលពីដើមពីដើមហ្នឹងគឺតែងតែយកទេយ្យវត្ថុទេយ្យទានឬក៏ធ្វើចង្ហាន់បិណ្ឌបាតផ្សេងៗហ្នឹងទៅប្រគេនព្រះសង្ឃតាមវត្តតាមបាទដែលហេតុអីដែលហេតុថាព្រះសង្ឃលោក มันอาจนิมนต์บรรณบาตบาดนี่อึ้งโลกขวาขาดอัตถคาดให้พี่น้องนี่ព្រោះเพียงประปัจประปัจอึ้งจังเติบบ่บ่านิมนต์นิมนต์เติบดูนิมนต์เติบประปัจประปัจสิได้มาพี่ព្រោះการนิมนต์บรรณบาตนั้นคือถ้าพระองค์มันเปะตนวดชื่อเด้จังอาจละอัลปละสบังชีวะก็ปุบบาดใบจานสระปิงพลอยปิงไอ้ยังจะร่วมคือบ่บ่าตะหม่องจังให้ดำใบสํารวจดาวพระสงฆ์ในក្នុងระดับโจวภาษานั้นพุทธบริษัทแต่งแต่ยกตัวเตียนเตยวัตถุคือจังหันบรรณบาตเพิ่นๆเติบประกิน
Dân tư ca chư như bao sầm đại có thể phương biết thân ạ được nguồn nâng miệt đa hợp bao sầm đại cư tha chứ ca bỏ cam chuốc nơi tùm điên tùm lọc bởi bây nây chết ở bao dương áo y can tái và tập mặt to từ mục tiết chứ ca cho ruôn áp hình vọt nơi bởi bút ở xa xa đại chứ xa xa là bỏ rốt miền chay nơi khăn ông rốt thòm hình và miền chay nơi khăn ông rốt thòm hình và hai nơi khăn ông nấu đá cư chứ ca trong bàn rồi bao sầm đại nó cư trong ai sống cung chít ở bao dương miền khai thà ca rít chùm ra em từ mục chuyên liên bàn to từ tiết sầm bô sầm bài của chia bọt dương miền chi và phía thu thi nâng xong ai Campuchia dương miền sóc xong từ phía to riêng tới cũng bây ạ khá lời hay sầm khăn chính ký cứ thà xong ai khám ai nâng khám ai dương cứ thà ruộm ruộng đời khai thà ca xa mà kì khní ca giúp dư khní ca mình biết biên khí rưu có ca mình liếp bỏ khí ca mình phải căn lên đi ca này dù bài xem xem cho đáy mà nế bà bà nâng vọt chung phục ai cho nế bà vọt chung phục ai bà hai nơi khăn ông áo ca nụ dương có bàn mưa khơi nhằm phi cái thà cư bầm non mùi tiết này cư bầm non mùi tiết cư trong bệnh trịa tha miên tài và phút ở sasana tì dù rùm sasana xinh có cho rùm chẩm này đài bân tay khăn ông và phút ở sasana cứ bàn thư chia cần lông đo sầm khăn bầm phót sầm hẹp non mà nụ tờ rộng sọc xanh tập hiếp nâng ca chầm rong chầm rán đòi thoa cái thà với chùm miền và đòi thoa với chùm miền bàn đây thà thôi ai mà nụ nâng miền sập hiếp sinh học chết miền sạch đây sọc cái thà phần này ở play chết miền thoa khăn tay miền prung bì hi thoa cục bài cục giang tầng o ba hai dây bị tiêm này bảo sa ní cứ dạ bị bay khai đang tam từng liên từng lốp cứ mình ao được lột tê mình ao được lột tê đất là hốt cả lái anh khla miền là tập hiếp cứ đất đào tiêm thôi pi cả muôn chẳng đã cả lái anh khla cứ mình xây cho miền là tập hiếp cứ đất tiêm nó cứ thôi pi chực kiêng mình đỏ ban đây thật kì vô đại tôi thôi chỉ chực kiêng mình mất ao tiêm đồng hoàng bà chân lục dây dùm hà bà sẽ cá cứ thả đặt tiền đồng bay chia này mình trúng này cả chập đàm trôi vào xa và đồng bay ở phía là hốt và đồng bay ở phía là hốt to đến tới cùng lúc bay khai nơi khi nó dễ bay khai này cả căn vào xa đang tiết sau đó tam tầm liên tầm lốp cứ tha vào sóng cả na tây dương căn ở vào xa này khi nó vọt nam mùi hói mình ai nhìn muốn từ tì ngay ba đi và nhìn muốn từ tì ngay sọc ngay vọt ngay và mình ai bán tí vì tôi tầm liên tệ vị trí này khi nó càng lưu vào xa này bây giờ biết đấy hai bà sân nên đi muốn tới chân ai hay bà trong tập lọc mà vẫn cứ thứ mấy cứ tập lọc ở ban toàn tư toàn lý cầm ấy thầy rẻ ở ban muốn thầy rẻ nè bà chạy tiết ạ bà đi cứ người ta lên sạch đậm bầy rụng đỏ cam pia rụng đỏ ốp và tục chẳng rai chẳng lai chẳng buông bà chạy chân chạy chân ai vì bà thích Campuchia vì bà chia chôn Campuchia bằng hai pin nữa từ lúc này sẽ lấy phiếp ở bắc và chia chôn Campuchia chia bị xe cứ tha những ban rút phát bị trung này là bọc ai khám ai ấy trung này bỏ hiện bộ phê bàn tay sắp cha bỏ hiện khám ai bàn tay trung thì muốn cứ bỏ khám ai mà nước dưỡng có biết ai khám ai đã anh cứ tha chẳng dây thả lấy dương nguyên sẽ lấy phiếp dương ở ruộng nơi không trông đi tì dương ruộng nơi không lùm ho này sẽ lấy phiếp xăm tịp hiệp nên cả phì vọt to riêng tự ơi xà thuộc bà nâng à bà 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 con chớ nà chân chùn tấn năng tựa phôn sẽ cầm ở phiếp cái thà rà bà thân ạ đất nguồm chiệt rà bà dương khiêm sông mà nhạc tật to tư rưu mùi tiết bà sẽ cầm ở phiếp rà bà phía dìa thân ạ đất nguồm này cư lục chùm tiêu phương mà lây bà đã chia phẹt ở dưới là bà hãy đông cây cầm chán ốc bạn dụ rọt thường một trái nâng chia rọt thường một trái ớt xong tu nâng chia bà thiên ở nhà thơ chiếc và giúp bà trang cử nguyên tôi chia rọt một trái bình thường bạn lúc bạn đất non phẹt ở dưới thạng đất non mùi chùm luôn nâng cồng ca nghĩ cho tôi căn sọc ô slang bà sọc ô slang không đồng nạ cầm tuốt kháng tấp bồn sọc cầm phương trái khai tập bồn đặt bay chui tung chui đó bom bồn và chia cả sẽ có là không phun nâng mà chấm luôn và chia mình từ đâu bây giờ khi ông giới chia room sân thà khi ban xã xua bom bồn và chia rồi và chia cả sẽ có nơi từ nóng á cả thà lấy tất cứ ở mình khoa tư bỏ bầu hai tôi sẽ dùng cá đưa dụng tiếp được bỏ gọt chân ạ từ miên tất phẩm phẩm không mong chứng rưu cơ đo lưu không mong chứng cho cùng ngay thang tìm phòng những ai tung đo ấy hô hai ban được ở cả thà sợi ní cứ chia sợi thun sợi thun nó đôi chuyện buồn khai tới bởi mùi khai bảo đấy bà sợi thun nâng
hay chẳng mình bà rắm thế ông pi pành hà rừng tức rừng ấy nâng là mấy sao sọp sài sao nâng bình thái quật khai tài phí trong rực đấy rồi bà trong rực đấy mình nơi thao vì hiếp mình chanh cù hơi vì tôi chỉ ọt miền phiến vì rén rưu có chanh hơi xếp tài rén vì tôi chỉ sọ sợ bà đào chẳng quật phê đại bà xin kịp liên đôi gọn ngay ọt pành hà chào khai tài trong rực đấy vì hiếp chanh rưu có vì chanh hơi vì bài chỉ rén cứ vì tôi chỉ sọ bà xa chạm bày khai tiết được cho hú hả lô sức ạ Yeah. Bởi khá cho khai đập nó mua ấy thì ấy vì nơi phương vì ai nơi bà to bà dừng kịch ẩm phi rập đầy vừa xá bà vì ai nơi bà to đài hay mùi tiết cư cốt ban lưu lang thạc chốt ổng à nâng ọt miên bà lai tức kìa ọt miên bà phúc tức kìa có thà ọt miên bà phúc tức phòng bà ọt miên bà phúc tức kìa hay miên bà lai ấy nà nấy bà phúc tức cư miên nơi muối nơi phnum đầm rầy phnum đầm rầy nâng miên bà phúc tức muối ăn stock tật mùi phân tách ăn stock tật nó cứ vì cục cung tật bàn tay gì bàn tay hỏi bà bao thuyết tật tới cứ vì tôi bay càng tật bố không vì ọt mà bay càng chương phùm bọc phụ gọt đang này chẳng phụ gọt ọt ạ đài bà xem cho ọt mình phliền phụ gọt rừng vâng tờ rừng phliền mùi đi kẻ bị phliền cứ ọt đi chẳng cả lực lạc mà bọn bọn bà chìa bọt này tình nóng có chi sở nhan mùi sầm nhập ai khang ở nhà thơ lúc bị trả rằng ná đó sẽ ra em bị bọn thì đi xa đây thì mùi đồng tật bản đồng tức đối khương lục đình tiêu phương mà lấy được ban trịnh đồng ốp và thăm ai bị chia bọt nơi nơi thần nông đối chia khơi này bà hai bà lai tức rưu co trịnh nơi xa trịnh nơi ấy chân trật áo mất nhé bà mới chui phụ gọt bà chui phụ gọt hai bẹ quân tình nâng phanh hà ní cư ở quay đây chứ cùm nó là bỏ hà lục đình tiêu nông ca đất ngon phải là dưới thạng đất ngon cho mùi nông bóng bóng bà chia cả sẽ có nâng cư tìm mùi cư trong bằng hai nhằm phí phiếp snap snap cho mùi nâng bà chia cả sẽ có cư dương mình bàn tốt bà chia cả sẽ có ao nơi đòi like bì phụ dương thế bì phụ hờ phụ dương cư chia con cả sẽ có đài tìm bì trong bằng hai thả trong bằng hai thả mất trong bằng hai thả thăm ai dương bài sắp phía rơi nâng tạm tù lấy bì mùi mùi màu nữa cứ bà có một rộng bó thư xài anh chân tôi bây chứ sao mai này sao mai usaha cầm rung chạy xa hạ kia chìm xe rung chạy cặp đây sao bây chương cao lao xúc xí nó không có tích Campuchia dàng nạc ở đây có dư mình trao thư ở mặt nơi một cổ bó đại chìa bởi bây ní rồi bó chìa dương tê cư ca thư xài thư chạy cá này vì ai cục cung chi vật phía cư xả vì ai cục cung tầm rơi ca nó không có tích cư một cỏ hay cư ca nôm chân từ cây bởi tích đại cư ngữ bài bó rì ra thao bị bác đã tha mà liên tàu nó không có chăn mà chăn bà dương khách không băng băng là bây thu lại bàn xâm rạch nơi phán ca rồi bà đi ra thao bị bà cao một chuyện chân chỉ đá màu bà hai có bàn bằng hai thả mục đập bò cả sự có rưu có thu sải rưu có nẹ sải nẹ thu sải mân men chia riêng đại trời dương từ mương nghi quát dương ao tầm loại quát tiêu tư cứ dương trời ao tầm loại quát phù bà sân chỉ khi miên ta chia cả sự có tư dương ấp bài ngọt bởi dương hộp bài nâng có hộp bài mình sấy hộp bài mình sần tung hộp bài mình sần nạp nè hồi bà dương tha con chơi tha con chốt chấn suy thay dương chia sẻ ba anh em với chấn chấn trong lúc bầm bát nơi ca mưa xa ca rư ăn chấm pu nẹt cây cro ca rư ăn chấm pu nẹt thu sai tha sai ăn tha sai chơi tha sai cho chỉ biết sẽ cứ khi tay ta lướt lang thà ừ anh ấy sẽ sợ ra anh ấy cứ chỉ ca bầm bát ca mưa như đây mình đang luôn anh ấy người hướng mệnh tên cứ bị suy chủng hình trong ạ bạn chẳng thế cứ thay sự cam phim nick cứ chia riêng được họp với mười tia ra bà hai bên toa pi stung đo sai sai nâng chọc sọc group cứ thả phím bị chặt đam sách sách nào chẳng thế cứ khang luôn chủng tiêu nâng thẻ dìa thả đồng xem xấy được bàn chạy chun nơi và thọ nụ sai vui đào bong bong này chia phải chia cả sẽ con nơi phun nông đôi chim miên tuần ngọc trường ngọc trường toát đấy hà rong miên cẩm ma hay chạy chun thạ vị ca chun nó ôn mình tu tu nơi tận nông và nơi phun nông và chân chạy chun tam ca cù những tay năng khai thảo vật thọ nụ sai vui cầm đọt đấy nông bập bênh mấy mà dương lại từ tận nát tay tay chuột chun từ chim mùi nông anh và cái pi thư sẽ cam mà phiếp nơi nông khai thảo vị say anh cha sầm cố mà nó anh cha và ta ấp cha nhưng ấp bàn sai hồ có ban từ căn vọt Oslain mà vọt Oslain này chết nông đài vọt Oslain nó cứ thà miên sà la chăn muối để chặt tụt trung cả bạ cả phúc hay lấy nó cứ thà lục chìm tiêu ban phẩm mai phẩm môi sau vào xuân nó cứ ban co sang và đá thì đây ban co sang sà la chăn thay nè hay cái nông nông cứ ban chiêm châu tới co ban chu nắp bạc kim bạc chay chấm luôn đôi chỉ pi liên riêng và pi liên riêng sầm nhạt và tinh xi măng tinh kinh đáy chu chiên chu ấy thứ bật to tiệt cho
và hai trăm và mô nơi cả hai tập và chai vì sao ra chung xem xây nơi tây tiết đấy là mấy bà kênh và sang chiên bần to bần tốt tam là tập viết tam cả so tam sở thi và chẳng ạ mô tình nghĩa bần cả so tình ọc nhất cứ nông rộng đấy bốn chỗ rất của xa là bao dương và thư bốn cứ thạc bốn chùi thường từ ló cứ bán phó có lo đài cả hai tập có so là thua thua đại ca chân phi từng bước đồ sát sống nâng sở thiết cho thoát tất bậc cọt ọc quân nè xong ọc quân chớ này chúng tôi xin mời nhà của chúng ta chung tới lục phổ vi trong cao đó xin chào lục sư thạc bạn mở riêng trong cao này lục này tập trung chủ mối nâng xa crom lên lẹ chụp lời cá robot lục bàn chấm rong nâng niêng phân số đã lì bạn chẳng chai crom sẽ là robot được tình phong pinh nơi lực hiệt khai tình bập hay khai ca cả đá đi bạn xâm lạch chân chỉ xa crom lên lẹ chụp lời cá hay chụp cuộc đầy prop pun đo chụp rong chấm ra rồi viên đã ra xâm đánh bàn chấm rong nâng niêng phân số đã lì khả nạp bố quát làm sao tốt nơi đồng nọ chiếm côn khả nông tây bố mùi và bà tam lộp ý rấn nẹ nông biết sẽ là đồng bố đi tình hình phương tinh bàn ở đăng thá xa và ná ca không xong lòng rương bật đăng linh lia phê rời dìa rồi bọt đã ra xong đánh lộp bàn chấm rông thật bàn mình chọc rùi rõ nơi thay nì hai bọn tay chung vinh khả nông xa làm ất nây xa không rương ní cư lộp xong mình át vừa át thả thị bái tì bố vì tết tôn tình hình sức bộc côn bà tam rộp hốc tì nẹ nơi xong đánh lúc bạn chẳng rộng để chiếc đấy trong cuộc cùng nâng đó là hà rạc cách đó con không thấy rồi bỏ phần số đà lý tại bê con đi vào sốt một phần tái phần số đà lý bạn phải xa mình tụi tôi dốt hà rạc cách vì lúc bạn chẳng rộng đủ lại và cho phải chọc tầm năng và phải chọc các nhóm của mình trong sắp xa đã bẻ phần bằng hà sợ lập bạc có thì vô rương đi tật đáy cát lãng chân chân chở nè và chẳng kết thả rương xăm mạnh bỏ phụ quạt vào đầu đó và nói để xa tại tòa ca lục xâm lạch xa cóm ở đạn tích chún mà hát chún đồng bằng ở quân chân này xa phê lý ban mặt đó khi bình chọc thảo dự trong sông mà nhạt bình chọc cả bó chú nữ bộ đồng miên xâm khăn nơi không đi trái trầm tại phần đấng cái xã dự trong nữ bó chú nữ bộ đồng miên xâm khăn chú nó lúc này chỉ bằng to tiết và hay xâm nhập khi bà tui giữ khả năng lục phổ vi rùm nâng cồng càng nghĩa dự trong lùm áo cái cổ lục này trầm tại phần này bà xâm ở quân chân